cek hasil air dulu ya. Set. Aduh, lumayan lah, masih ayah anak ini hiji 2 kilo mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sejahtera buat rekan-rekan semuanya. Alhamdulillah kali ini saya bisa mancing kembali ya. Kali ini saya mancing ke seputaran bosku. Tapi untuk kali ini mancingnya kurang beruntung. Tapi alhamdulillah di sini saya masih ada strike ya. Jadi selamat menonton, semoga bisa terhibur.
Cek hasil akhir dulu ya. Set. Aduh, keuhan, lumayan lah, masih ayam gini hiji dua kilo mah.